السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد گلی خشک برا البراهیه هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین رحمه بما و دی بابت ما و کس و کارت ما هر کسی که حق سر ما هبیت ام دعا بو بکن یا ربی تو هم یا شهر رحمه خو حسب بکی یا ربی دوی جیانه دا جیانه که خوش و راحت و بختور برزق هم یا بکی یا ربی هر نساخه که ما هی تو بزیترین وقت شفا و سلامتی بوی فریکی یا ربی هر مریه که ما هی تو برحمه خلق بکی عفی و آزا بکی اهل بحشت حسب بکی یا ربی هر کسی که توشی بلا و مصیبته که ببیتن. Tu wê musîbetê ser sivik ke û bi zîtirînî wextê ser rake. Ya Rabbî her kesekê rêkeka xar û lar girtibîtên tu careka dî bi rehma xwe berê wî bideye rêka rast. Ya Rabbî te çawa em ji malekê ji malêt xwe da kom kirîn wesa me li beheştê li dîwana Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem şad û bextewer bikey. Gelî xişk û bira Rabbil Alemîn di Sûret Nûr de dibêjîtin fî buyûtîn edînallahu en turfe'e ve yuzkere fîha ismuh yusebbihu lehu fîha bilguduwi vel asal ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve iqamis salah. Xwedê Teala di vê ayetê de emrê hindê diketin. Tu ji hindek cih taybet malê teynê Rabbil Alemînî ne ku mizgeft in, bêjîtin Rabbil Alemîn ruxseta day û izna ku di wî cihî de navê Xwedê Teala bihête gotin. Fî buyûtin edînallahu en turfa ve yuzkera fîha ismuh. Yusebbihu lehu fîha bilguduwi vel asal yanî bi şev û roja Xelk tesbîh û tehmîd û taet û îbadetî têda dikin kî ne? Rîcalun la tulhîhim tîcaretun we la bey'un an zikrîllahî we îqamîssalat. Hindek însan in yanî dinya nabkêşîte xwe ku qiyameta xwe ji bîr ket, ku Xwedê xwe ji bîr ketin. Dinya xwe jî birêve dibet bes wextê wextê îbadetê û taetî da jî dihêt, taet û îbadetê xwe jî diket. Lewa tu wê hedîsa pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam wextê dibêjî telathun keffarat dibêjî sê tişt in ku guneh pê dixefirin, êkî ji wan dibêjît we neqdul eqdamî îlel cemaat yanî ew pê çine mizgefta Xwedê Teala bi wan piya ve guneha bi wan mirova dixefirînîte. Lewa di hedîsê de Pêxember eleyhî selatu wesselam bêjtê, Ya Muhammed, etedrî fîma yextesimul mele'ul e'la? Bêjtê ya Muhammed, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, Xwedê Teala li gel te bêjî tu zanî. Cirûbirê melaîketa li esmana ser çi ye? Gotê fîl kefarat. Kefarat ew in ew ê di guneh pê dixefirin. Êkî ji wan ew e we neqlul eqdamî îlel cemaat ku ew in ew pê ew ên mirovî dibene mizgefta û berê mala Xwedê Teala diden ah ew pê ew pirê ve çûn. Yanî bes wextê tu li mal xwe amade dikey û qesta mala Xwedê Teala dikey, Xwedê Teala dest pê diket ecr û thewaba bi rizqê te diket. Çiku cihekê pîroz e, cihekê mubarek e, menfîet geleka tê de hey lewa Xwedê Teala wî ecrî dide te mirovî. Û lewa jî Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjte me, Men tetehhere fî beytihî, yanî ew kesê di mala xwe de destnivêja xwe şot û xwe hazir ketin. Thumme mada ila beytin min biyutillah liyaqdî ferîdeten min feraidillah. Piştîngê qesta malekî ji malê Xwedê Teala kir, da ferzekî ji ferzê Xwedê Teala ser xwe rake, ced nivêja spêdê bît, nîvro bît, êvarê bît, mexreb bît, eyşa bît, xutbe bît, her nivêjeka bîtên ferîdetun min feraidillah kanet xutwetuhu ihdahuma ihdaha tehuttu xetî'e wel uxra terfe'u derece. Pêxember eleyhî selatû weselam vê hedîsê Îmam Muslîm rîwayet ket. Bijît her kesekê di mala xwe de destnivêja xwe şût û qesta malekî ji malê di Xwedê Teala diket. Her pêngaveka dihavêtin, her pêngaveka dihavêtin Xwedê Teala guneheka wî dixefirînîtin û derecekê wî birîn diketin. An xêrek bi wî tête nivîsîn. Her mal te dest pê kir, te dest nivêja xwe şîşt, niyeta xwe te îna ku dê qesta malek ji malê Xwedê Teala key, her wêrê ecir û thewab dest pê diket. Heta tu digihî û tu nivêjî û taetê xwe dikey û heta tu zivriye ve xir taet û îbadete bo te dihêtin. Her hosa Ebî Hureyre evê hedîsê rîwayetiye dibêjîtin, Salatu reculi fî cemae Ted'ifu ala salatihi fî beytihi we fî sûqihi xemsen we îşrîne di'fe. Û rîwayetekê de bijît 27. Her nivêjeka tu bi cemaetê dikey ji mal di malekî ji malê Xwedê Teala de wekî 27 nivêjê dîtir in. Teban Ebdullahê kurê Umerî carekê nivêja Eyşa bû ez dibêm jê çû. Nivêjekê ji nivêja evê di ferz bi cemaet jê çû. Tu Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît her nivêjeke 25 a ye, çû mal 25 nivêjêt Eyşa kirin. Gotî da bigihime xêr da ev hevalêt min û dostêt min berî min raneken. Da cihê wan bi heştê da şê min yê xweştir nebî. Munafese bû ser xêrê, ne munafese ser gunê, munafese ser başiyê û xêrê bû. Ka kî dê pêtirtir? Wextê nivêja bi cemae jî çû, gotî ka ez da biçime mal, mane êkî 27 ye, 20 ez dê 27 kem. 27 nivêj kirin, piştî hingê nivist, di xewnê de dît, hevalêt wî, ew ê emrê wî û dostêt wî, li hespa siyarin û ew jî gelek hindiyêt hêta vê ra bigihîtin, vê ra nagihîtin. Ew herî berî wî ra dikin. Spêdê rabû, çû nivêja xwe ya spêdê kir, rînişte xwarê. Edetê pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem, eger nivêj xilas kir bo axleb care heke çûl neban, da zivrîtin û vêca da sihbetê li gel sehaba ket. Hindek care da pisyarê jê ket, da bêjtî kesê şewe çi xewin, çi tişt nedîtîne. Wê rojê pirsyar kir, Ebdullahê kurê Umer gotî min ya pêxemberê Xwedê. Gotî xêr e, gotî wela şivê dî min hal û madêt min ev e bûn. Min nivêja min ya Eyşaş min çû, min jî 27 nivêj ji li mal kirin, min hosa xwe dît. Gotî, gotî ya Ebdullah, heke te ne, heke te çendê dî jî kiriban, ew ecr û thewabêt nivêja bi cemaetê çi yanî yanî wek teqdîrek pêxember eleyhisselatu wesselam ku dibêjte her nivêjeke bi heke kes nagihte ecr û thewabêt nivêja bi cemaet. Her nivêjeka bi cemaet xêra wê û fedlê wê û ecrê wê gelek gelekê mezin e. Yanî her pêngaveka tu dihavêjî û her tu dihêy tûfî yê di bin parastina Xwedê te yanî ew ecr û thewabêt hêne nivêsên xirek Gelekê şêndê meztir in ku tu hizir bikey bes 27 in. Bes tiştekê teqrîbî ye da xelk bizanîtin ferqê di mabeyna nivêja cumaet û nivêja bi tenê li mal tu bikey çend e. Lewa Pêxember aleyhisselam her di hedîthê de dibêjît وذلک انه اذا توضأ فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد لا يخرجه الا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحطت عنه بها خطيئة فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه وما لم يحدث تقول اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjîtin ah ew boçî ev ecre bûye hey gotî çunku ew mirov wextê dest nivêja xwe şîr şûşt û de qesna malekî ji malê Xwedê Teala kir her pêngaveka tavêt gunek dê pêxefirînît û dê xêrek bi wî hête nivêsîn an dê bilind bîtin û melaîket daxwaza rehmê bi wî mirovî dikin Heta digihte wêrê û li wêrê jî heta nivêjê diket, heta hindî li hîviya nivêjeka dî ye her bi wî bi îbadet û taet heke destnivêja wî neşikêtin, her taet û îbadete heta careka dî zivrî teve mala xwe, melaîketê dibêjin ya Rebbî tu rehmê pê bibey, ya Rebbî tu duayê tu wî qebîl bikey, ya Rebbî tu wî ji ehla rehma xwe hesêb bikey û hindî li hîviya nivêjê bîtin. Ê nivêjê de. Her hosa hedîtheka dî her Ebî Hureyre rîwayet ket, bêjît men teweddea fe ehsenel wudû thumme xereca amiden ila salat fe innehu fî salatin ma kane ya'mudu ila salat. Ji her kesekê destnivêja xwe li mala xwe şîşt û derket. Ji wê wê gavkê bû wî bi nivêj hisêb be. Yanî Xwedê neket, ya Rabbî tu me hemiya biparêzî. Eger însanek destnivêja xwe şîşt yê taetî de, Nivêj bûyî hisêbe. Eger derket Xwedê neket hadîtek bûyî çêbû emrê Xwedê kir. Roja qiyametê wextê rad bît yê rad bît yê îbadetê de yê taetî de yê nivêjê de. Yê tu wê hizê bike bes tu yê qesta mala Xwedê Teala tê hêşta te nivêj nekiriye. Tu yê nivêjê de heta tu digihî. Çend ecrekê mezin e, çend thewabekê mezin e. Xwedê Teala bo çi berê me didete wêrê, bo çi hind ecrî didete me, bo çi hind thewabê didete me bo vê nivêja bi cumaet. Ne tiştekê tê de hey, sirrekê tê de hey. Ecrekê mezin dete te, mane wê xêra te divêt, mesleheta te divêt. Erê em çend dibixemit xwîn vê nivêja bi cemaet. Çend bû me giring e. Ev ecre evê digihte me, çend bû me xem e ku ew ecr û ew thewab bigihte me. Law dibêjîtin, Fe-innehu fî salatin ma kane ya'mudu ila-s-salat, innehu yektubu lehu bi ihda xutweteyhi hesene ve yumha anhu bil-uxra seyyi'e, fe-iza semi'a ahadukumul-iqame fela yes'u fe-in a'zam fela yes'a fe-inne a'zamakum ecren eb'adekum daren. Bêjît hindî cihê te yê dîrtir bîtin û tu ji dîrtir qesta mala Xwedê Teala bikey, ecrê te yê meztir e çunku pêngavê te pitirtir in. Îca Ebû Hureyre bêjî min pisyara pêxemberî kir. Min gotî vêca ewan sehaba jî pisyara Ebû Hureyre kir gotî welîme ya Eba Hureyre gotî boçî? Gotî ewî ça gotin min eclî kesretil xuta. Çiku pêngavêt wî pitirtir in. Ew însanê pêngavêt wî pitirtir in ecrê wî jî mestir bîtin. Her hosa însan kefaletê ji dev Xwedê Teala wergirîtin. Yanî dikevî te di bin dêriya Xwedê Teala, bin çavdêriya Xwedê Teala de. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjîtin, Thelâthetun kulluhum zâminun alallahi azze ve cel. Yanî ya misûger kirî. Ew kesê evan sê tişta ev her sê tişte evê diketin yê misûger kirî yê di bin çavdêriya Xwedê Teala. Reculun xerace gaziyen fî sebîlillah fehuve zaminun alallahi hetta yeteweffa feyudxiluhu'l cenne ew yerudduhu bima nalehu minel ecri wel genîme. Bejî tu êk dê derkevî tu di riya Xwedê Teala de cîhadê ket, ew însan yê di bin çavdêriya Xwedê Teala de heta du tişt bû, êk ji wan du tişta çi an di wê rêkê de wefat dibît, ecr û thewabê wî li dev Xwedê Teala ne, an ew tiştê pê derketî Xwedê Teala wê xêrê wî thewabî bû dinivêsît. Yê dî ku meqseda me di vê xutbê de ew e, dibêjît Reculun rahe îlel mescidî fehuwe zaminun alallah hetta yeteweffahu feyudxiluhu'l cenne ew yeruddehu bima nale minel ecri wel genîme. Dibêjît ew kesê ji mala xwe derkevît qesda nivêja bi cemaetê diketin, Bêjî dikete di bin çavdêriya Xwedê Teala de. Eger tu wê rêkê de emelek lê hat, qederek bi serî de hat, wefat bû, emrê Xwedê Teala kir, bêjî Xwedê Teala de wî mirovî daxilî beheştê ket. Yanî min çi hebît? Yê madem ez ê qesta mala Xwedê Teala dikem, eger qederê min tu wê cihê de hat, tu wê rêkê de hat, Ekser ew mirov dê daxilî beheştê bî, çunku tu rêkeka xêrê de bi, tu rêkeka taetî ba, tu îbadetî de bi wî hisê be. Eger bi silametî çû û zivirî ve, ew ecr û thewabê Xwedê Teala gotî dê bi wî hête nivêsîn. Ca lewa gelî xişk û bira, gelek geleka fere em qesta vê malê bikeyn da ew ecr û thewabê Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyh wesellem gotîn bi rizqê me bihêt. Her hosa Ecr û thewabêt mezin bi wan pêngava dihên. Wekî Pêxember eleyhî selatû weselam bêjît, Men xesele yewmel cumue wextesel thumme bekkere webteker we meşa welem yerkeb we dena minel îmamî festeme'e welem yelgî kane lehu bi kulli xutwetin amelu senetin ecruha ecru siyamiha we qiyamiha. Îmam Ehmed rîwayeta vê hedîsê diket. Bijît her kesekê nivêja xwe dibê, nivêja ka bi cemaet e. Bijît her kesekê li mal serê xwe bişot û zîka hindî jê bihêt, yanî dîf wextê xwe zîtir bihête mizgeftê û teben yanî nîke hingê cihê dewara nebû rex û dûrêt mizgeftê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem vêca êrcor gotê heçê piya bihêt baştir e Ku ecr û tewabê wî meztir e. Cola we xelk pitirtir piya tu hat dewarê xwe netîn. Çu çiku ci cih nebûn vêrê. Wekî nîke meselen me park hin nîne. Eger her du sê yek pêk ve bişên bihên xêr e ku yanî xêreka meztir e înşallah bi wan mirova jî. Û eger bişên parkê parkî dîrtir rawestim û piya bihêm ecrê min îhtîmala meztir bîtin û bi xêrtir bî. Vêca çi dibêjîtin? Bijît piştîngê bihêt rîntexarê dîf cihê wî. Yanî gelek cara em îxtiyara hindê dikeyn, dibêjin wellahî dê li ber rexî bim palda me dîwara, ev ê li ber dîwara behsê hewa ye. Baş guhê xwe bidenê. Ne tu temaya ber dîwarî neke. Temaya ecrê sefa ewwîlî bike. Yanî sehabe yanî gotê heke me pê çê bûba, heke du mirov berêk ra çûban ka kî berî dê gihte sefa ewwîlî. Gotê heke me pê çê bûba da Qur'ê keyn yanî da ku dibêjin ew ê diyê keyn ka kî heq heye berî yê dî biçîte tu wî cihî de. Hind bi giringî sefa ewilî wergirt ku di sefa ewilî de nivêjê bikin. Ji ber ecrî û thewabê ew ê di Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behs diketin. Ne behsê cih çiku cih gelek gelek nîv saeteke çawa bî dê tehemulê kem. Da ew ecr û ew thewab bigihte me. Em daîmen pisyara cihê xweştirê dikeyn. Gelek cara dibînim meselen yê di sefa ewilî de êk dihê dibişt were kerem ke. Xêreka mezin e tu yê ji xwe dikey. Ew cih yê te ye dê buçî de yê êkê dî. Xwedê Teala dibêje we fî zalîke felyetenafesil mutenafisûn. Yanî her wekû tu yê dibêjî ez mihtacî wê xêrî nînim were kerem ke tu bixwe wê xêrê bike. Em hemî mihtacîn. Em nizanîn kî ji xêr dê me daxilî beheştê ket. Em nizanîn kî ji xêr dê gunehêt me pêxefirin. Lewa dibêjîtin ew însan ewê ewê xwe nêzîk diketin û tirîn te xarê û neaxivît. Yanî gelek caran nîket xutbê de sehgê hindeka yê min gelek caran min nadîtî yanî. Îmamê yê ser mînberê kabrayekê telefona xwe de sehketeka e-mailê dixwe teksê an îhtîmala yê geymekê diketin. Ew Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji we me le'ibe bîl hasa çunku mehfîr nebû mizgefta pêxemberî xişîberk bûn. Rayê xistibû pêndê xişîberk danabûn. Ji ewê xwe bera jî mijîl kir gotî feqed lexa. Yanî ew bi wî bi lex û hisê be ecr û ecrê xutbê nagihitê. Ca tu xwe bi xutbê ve tu xwe bi telefona xwe ve mijîl key li gel hevalê xwe hende îcar dê êkê dê silav kete êk silav neke. Wê gavkê ne wextê silavê ye. Berî îmam neçîte ser minberê e bes gel çû xilas ne wext wextê silavê û axiftinê nema. Melaîket Wextê îmam çîte ser mînberê û dibêjî Selamu aleykum, melaîket defterê xwe digirê den û dan newêrê, melaîket guhê xwe didene xutbê. Wê hizrê bike yanî ew ê piştî îmam tête ser mînberê wê gavkê de xilas defter qepat bît navê wî tu wê xutbê de nehête nivîs yanî wek ferz dê serrabît bes wek ecir ew ecrê xutbê Negiheştê, çiku roja qiyametê wextê melayket deftera xwe vediket navê wî têda nîne. Piştî îmamî hat ew mirov. Lawa gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Hindek cara hindek taet û îbadet mirov bi ciddî wergirît. Bi zanîtin çawa ecr û tewabêt mirovî dihêne nivêsîn. Ji ber hindê Pêxember eleyhî selatû weselam her di hedîseka dî de dibêjît, Men xerece min beytihî mutetahhiran îlâ salatin mektûbe fe ecruhu ke ecril haccil muhrim. Bêjîtin ew kesê ji mala xwe destnivêjê şût û qesta nivêjeka ferz diketin, nivêja spêdê bît, nîvro bît, êvarê bît, mexreb bît, eyşa bît, dibêjît fe ecruhu ecrê wî her wekû wî ye ew ê qesta heccê diket û îhram li ber. Ka ecrê wî mirovî çend e? Ez dibêjît ew Îmam Ehmed rîwayeta vê hedîsê diketin. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafer e mirov vê nivêjê bi micidayî werbigirîtin. Ew peywendiya di mabeyna me û Xwedê Teala de, ev malê di Xwedê Teala de eger te mical hebîtin. Însanê li şûlî bît uzrê hey. Te şûlek û karekî gelekî giringê hey te uzrê hey. Bes eger te çi şûl nebin, şîna li mal rîniye xwarê. Xwe bi tiştekê bê ecr û bê thewab ve mijîl bikey. Nivêja bi ferz ya bi cimaet, were nivêja xwe bi cimaet bike. Ewê ecrî û ewê xêrê ji xwe neke. Ew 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 berekatê di Xwedê Teala ewê têne di nav te de û mala te de geleka fere û giring e însan xwe fêlî hindê biketin. Lawa Pêxember eleyhî selatu weselam gotî, Ma yesirrunî Enne menzilî îlâ cenbil mescidî în urîdu en yuktebe îllâ lî memşaye îlel mescidî ve rucû'î. Pêxember aleyhissalatu vesselam behsê êkî diketin sehabiyekî êkî ji ensariya dihêtin mala wî dîrî mizgeftê bû. Gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Ma yesurrunî enne menzilî îlâ cenbil mescid. Gotî wellahî min pê xweş nîne Mala min pirex mizgeftê ve bîtin. Gotî ji ber çi? Tewzîh kir. Dişt înnu urîdu en yuktebe lî memşaye îlel mescidî ve rucû'î. Gotî min divêt ew çûna min bo mizgeftê û zivrîna min bo mala min bo min pête nivêsîn. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam caba wî çi bû wî? Gotî qed cema'allahu leke zalike kullih. Tê ew tişt hemî Xwedê Teala bo te yakûm kirî. Hemiyê bo te hatîne nivêsîn. Her kesekê ji me wextê ji mala xwe qesta mizgeftê diket û zivrî te ve ew xir li dev Xwedê Teala yê hatiye nivêsîn. Her hewsa gelî xişk û bira Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît ew kesê qesta mala Xwedê Teala diket mêvanê Rebbilalemînî ye. Yanî tu bi xwe dikê mirovekê yanî dinyayê de heke mirovekê bi nav û deng bît, mirovî gazî ketin, mirov her hez ke biçîte dev. Û em teswîra jî li gel kirîn û bi malê xwe ve dikeyn wellahî ez çibûme dîwana filan kesê hêsekê ev e teswîrê min jî. Yanî da xelk bizanîtin yanî min li gel vî mirovî ev qedre û ev bihayeyê hey. Xwedê Teala Te gazî dikete mala xwe, te gazî dikete dîwana xwe, te gazî dikete mêvandariya xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjîtin, Taban ev hedîse muttefeq e, Îmam Muslim û Buxarî her du rîwayet dikin. Bêjît men geda îlel mescîdî ew rahe e'eddallahu lehu fil cenneti nuzulen kullema geda ew rah. Bêjît her kesekê qesta mala Xwedê Teala diket, Xwedê Teala li beheştê de cihekî beramberî wî cihî, çunku qesta mala wî kir, mêvandariya wî kir, qedir girtin bû wî, cihekê wesadê bû wî di beheştê de danîtin. Her husa bêjîtin men tewezze'e fî beytihî fe ehsenel wudû, her kesekê di mala xwe, sehkê. Pêxember aleyhî selatu weselam daîmen terkîzê ser hindê dike tu ti mala xwe da destnivêjê bişû wer yanî te ji mal ew iniyet û ew hazirbîn te ya kirî û tu yê qesda mala xwe dê men tewezza'a fî beytîhî fe ehsenel wudû thumme etel mescid fehuwe zairullah û hat qesda mala Xwedê Teala kir, ew mêvanê Rebbil Alemîn e, fehuwe zairullahi Teala we heqqun alel mezûr en yukrime zaireh. Û heq Xwedê Teala dikete heq ser xwe. Dibêjît madem te qesda mala wî kir, tu çûye mêvandariya wî, heq e ser Xwedanê malê qedrê mêvanê xwe bigirît. Yanî Xwedê Teala haşa lîllah me çi heq ser Rebbil Alemînî nîne. Rebbil Alemînî em ê çêkirîn û her tiştekî ji me divêt divêt em bû bikeyn. Nîke tu sehkê her ew ê dî her deviceek her cîhazekê te hebîtin. Tu bi kar tînî te çawa divêt dê welê key. Ka bo çi çêbûye dê wî şûlî pê key televîzyon e, kompîyûter e ka çi tişt e sehkê ka bo çi çêbûye wî sinetî di siyare ye ka bo çi çêbûye û te çawa divêt dê wesa pirê ve nabêjte te wela ez vî şarî de naçim ez pişt û pişt naçim ez îşare îşareta xwe nahel ka te çawa divêt dê wesa bît her hosa Xwedê Teala ez û tu yê xulqiyet kirî çawa emrê me bike te divêt em wa bikeyn û li gel hindê Rebbil Alemîn bêjte te wextê tu qesta mala min dikey tu mêvanê min î û heq e ser min madem te qesta mala min kir ez rêzê li te bigirim û qedrî li te bigirim. Erê qedr û biha û qîmet ji wê meztir çi ye? Mirov qesta mala Xwedê Teala bike. Û mirov bêje te xelkî ez mêvanê Rebbil Alemînî bûm. Yanî ke wextê tu çiye mal, tu şeyê bi fexr û îtîzaz û singê xwe vekey li mal bêjî ez evrûke nîvr û mêvanê Rebbil Alemînî bûm. Ez çûm min qesta mala wî kir. Ezamet û qedr û biha û qîmet ji wê çi ye meztir gelî xişk û bira? Lewa însan divêt wî qedrî ji xwe newêt. Her hosa Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîtheka dibêjît Beşşiril meşşaîne fî'z-zulemî bin-nûrî tammî yewmel qiyame. Roja qiyametê gelî xişk û bira cehnem ya tarî ye ya reş e û sirat ser banê cehnemê berê me dete rexê dî beheşt e. Rexê dî tir namînît. Yanî ew sirat bes rexekê hey, beheşt e û di bin de cehnem e. Û mirov xirê ser siratê û tarî ye. Ew kesê nivêjê ti eyşe û spêdê bi cemaetê diket, pêxember mizgîniyê dide tê. Dibêjtê ronahiya hewe wê rojê ser siratê ya kamil e. Ca însan wê xêrê ji xwe nekete. Lewa gelî xişk û bira, hedîs gelek in ser nivêjê û fedlê nivêzê û ecrê wê. Lewa gelî xişk û bira, mirov ji xwe neket. Di mahîkê de bes tiştekî bîra xişk û birayê xwe bînim. Xwedê Teala sê new'ê di gaziyê bo me diket. Êk ya rojane ye, êk ya heftiyane ye, êk ya salane ye. Êk Xwedê Teala ev nivêjê tu rojane em ê dikeyn pênc cara. Ev nivêje ev ê em ê dikeyn ew xir bo me wekî îctîmaeka rojane ye di mabeyna me û Rebbil Alemînî de. Lewa Xwedê Teala dibêjît Înnemâ ye'muru mesâcidallahi men âmene billâhi vel yevmil âxir ve eqâmes-salâte ve âtez-zekâte ve lem yexşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Kî ye malê Xwedê Teala ava diket ew kes e ew ê îman bi Xwedê Teala û roja qiyametê hey. Wextê tu qesta mala Xwedê Teala dikey tu ji wan yî. Ew ê di malê Xwedê Teala ava dikey. Tu ji wan yî Xwedê Teala şehdeyê bo te te ku te îman bi Xwedê Teala û roja qiyametê ya hey. Ev mîtinga rojane di mabeyna me û Rebbil Alemînî de. Mabeyna me bi xwe de jî ye. Wextê em kom bîn mizgeftê hal û ehwalê ê ku dost zanîn. Mîtinga duwê ew e ewa heftiyane xutbe ye. Xwedê Teala dibêjîtin, Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yevmil cumua fes'ew îlâ zikrillâhi ve zerul bey' zâlikum xeyrun lekum în kuntum te'lemûn. Mîtinga duwê heftiyane ye ku ev mîtinge ye eva em tê de. Ya dîtir Xwedê Teala her du cejn, Evê dibû me danan cejna piştî Remezanê û cejna Haca ya Qurbanî. Ew her du nivêj îctîma e. Berexedê di vê nivêjê de jinik ser wê ferz nîne. Bihêtin sunnet e, nehêtin çi muşkîle bi wê nîne. Bes di nivêja eydê de xwe însan yanî xwişkêt me ne jinê kevê li vara. Her jinkek xwe ya bê nivêj jî bîtin, Pêxemberî aleyhî selatû selam digotê hemiya bînin û çûne ji derve nivêja xwe dikir, gotî bila hemî xwe tûşî vê xêrê bikin. Ew îctîmaa senewî Xwedê Teala du cara iddete me wê her du cejna de ku xwe jinik jî bi derkevin, biçîk jî bi derkevin, xwe evêt uzir jî hebin bi derkevin û pênet wê nivêjê de xwe tûşî wê xêrê bikin. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafir e em van nivêja bi giringî werbigirîn. Evê taetê bi giringî werbigirîn. Hîvî û umêdêt me ew in Rebbil Alemîn wê xêrê bi rizqê me biket, wê taetê bi rizqê me biket, viyana xwe û viyana kitaba xwe û viyana taet û îbadetêt wî biêxte dilê me de. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعلي بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كر رحمة الوودي بوتو. Don't block the entrance. Try to look at the left and right side. Complete the both side before you block the entrance, the door. درگی نقپات کن حتی هر دور خوا تأکید کن یه تجیبون. أعوذ بالله السميع الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.. El-Qari'atu mel-Qari'atu ve ma edrake mel-Qari'ah. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. قال خشك إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادة وقبيل بكتن. مزگفتا خواش بیر نکن رب العالمین برکت پیختت مالا عائلت.